teb li ntag. Lwm lub nplej siav na, koj yuav qhub ntswg yuav quaj ntag na yog. Ces peb liab ntau tag nrho tsis hlais tsov no. Tam no lawv nplej teb lawv twb hlais lawm, nplej teb lov tas, koj mus txog nplej teb lov tas. Tab tom hlais, tab tom na. Hauv di na. Kuv mas teb mas yog ces mus tsis tau mas kuv nkees zog qhov ntau tawv. Kuv mas teb mas tseem ceeb kuv txhawj qhov ev xwb. Cov neeg no coob ua na vaj na, pab ev. Mas Nplog, pob thawj mas tuaj nrhiav tshuav yus. Thaum ib hnab tsib khav, tau phav ntiav luaj xwb tsis yog lawm. Ntiav kiag ib tug, ib niam txiv pob thawj tuaj ev mas, mus pob thawj khiab kiag saum no mas tsis tau tho kev mas, pob thawj ev kiag nce toj kev mas. Npawg Hawj cov peb na, hais hauv peb li na. Nplog ev ib tos tau 12 hnab mus Nplog sab tib kiag. Kuv ib niam txiv pob thawj thiab tus me nyuam nroo kiag tias muaj nab puas mas lawm na. Kuv thiaj li mus hais yawg dab huab thiab, hais yawg Tseem lawv tuaj nrog kuv ev li. Ib hnab 10 phav ho yog ib pob nrad loj. Hnab tsib phav los laj kam ev, hnab 10 phav ho. Cov niam pog Hmoob pem roob taij taij hais tias ua 11 phav, kuv tias 11 phav los 11 phav. Muab ev ntsis lug, kuv tias los zaum pem roob no tos. Suav nplej xwb, ev los txog hnab ces suav. Kuv mas mus txog nram teb kuv yos siab hnab nplua nplej xyaw siab hnab li, ev los kuv yuav hnab tsaws. Tsis yog muaj nplua nplej txog qhov twg. Yaj zoo li zoo yom. Yaj zoo li zoo. Nplua nplej yaj puag. Pab ntawd raug tiav nyiaj tas du lug. Raug nplua tib si, raug nplua tib si, nyiag nplej nej pab no tub sab tsis tau. Ces cov tsis zoo siab ces sib hais ces tawm xwb los. Npaj siab na, xyoo tshiab no ne. Xyuas na. Koj nyiam kiag ces koj mam los nrog yawg tham. Koj mus xyuas teb nyiam tas siv na. Cov kwv tij no lawv los yees cas los lawv tsis paub nrhiav liaj nrhiav teb ces xyoo no muab pub lawv ua ib xyoo kom lawv paub ua tso, lwm xyoo mam rov los ua na. No ces yus mus ua teb tau 10 hnab yog yus li. 20 hnab los yog yus li. 30 hnab yog yus li. Tag kev zoo thiab yog. Tau mus yam tam mus tho, tam mus tho tom ub mas, tom tshav twm lawv muab ua tas na yog na. Tshav twm tsis muaj, ua ces ua nram, peb ua xwb. Nrad mas tseem hav zoov ntuaj xiab xwb na yog. Cov neeg tsis tshua kam ua rau qhov tias deb kev, deb kev ntaus tsis tau. Es lawv ev xwb. Tsis zoo li thaum yog Vam Neeb nyob Vam Neeb khoo peb ev pab cab cov cav tuaj mus ntaus nplej nrad. Tsis yaj li yog. Los tas ces mas coj yaj tim, tim koob tag los qab tso. Yog mas kuv tuaj nrog yawg nyob tid mas cua hlob kiag. Tiv mas ua kuv tus me nyuam nyiaj, tiv mas muaj txiv cua diam ntag, tib tsis zoo kawg tag. Tag kis no cua loj loj yog kuv ua tau nkev. Kuv cov ces siv no na. Muab xub ntaj mas tseem tuav rawv lo lus hais, tej uas hais tias yog yuav tau cov kwv tij los coob ces cia tua ib tug npua ua kuv tsaug no, lawv yuav los ntag na. Kuv tuaj txog tid, tuaj vej yawg me ntsis. Txiv ua rooj qaib.